Kumja lising ani kungani thoida pangthokiba Manipur Legislative Assembly election ga mari lenana thakiba election petition kuntra ga mari ngasi Phaoba Loisindana Thamlibasi Meeyam gi Justice Matpani Matpaga pangkakni haina Congress ki senior leader Okram Joina Fongdokre BT Rota Laiba Congress Bhavan dangasi pangthokiba paugi mifam amada Okram Joina Fongdokibada Inglising ani kungani thoida pangthokiba Manipur Legislative Assembly election aduga mari lenana election petition kuntraga taruk thabada ani khaktamak loisinduna ayamba saruk loisindana ngasi Phaoba leiri democracy chatpa leipak amada judiciary ki thaudang yamna chawi haibasi ekoi khuding makna khangnare adubu judiciary na mathau ningthina tawdrabadi democracy hingba ngamloi Manipur na India da tindringai da hauna masagi judicial system matik chana adubak lerami adubu ngasi Phaoba sanglaba chahi kaya India da tinduna lakpa asida Meeyam na judiciary da thazaba watpagi mami tari Manipur High Court ki just manga laifam thokpada ngasi Phaoba masing shuna leitabana case kaya panduna leiri election petition asi tha taruki manungda loishin gadabani haina law da yawba Natana Supreme Court ki yathang su leiri bani adubu Manipur gi oina MLA kaya gi matakta thakiba casing makoi gi term loigadaba chahi ani tamak ngairaba patam adu Phaoba da mapung fana loisindana thamba haibasi Meeyam gi Justice Matpani haiki Manipur gi Governor yauna mari leinaba singda cherol thaduna awatpa judge sing hapiyu amadi matam chana casing loishin biyu haina taksin kiba leikre lengak na mityeng changduna justice delivery system fagat han biyu haiki 2022 की February थादगी मणिपुर की हाई कोर्ट अमतसु मपुंग फाबा जज भंगा लेना अखोई की मांग तारीब इलेक्शन पिटिशन मयाम से अमतसु जज भंगा न तौदिया जज अहुम न दुम तौलाय अखोई की इलेक्शन पिटिशन लैसे था तरुक की मनंद लोयो हाइबनी अदुगी मदत सुप्रीम कोर्ट मुचन बगी तंजा लेगी सुप्रीम कोर्ट मुचकने होजिक सही अनि शुर फाबदा था तरुक लोयो हाइबो केस मयाम दु पेंडिंग तौदा नमदन थमगदी करम बकांदा मणिपुर द जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन की अखोई मणिपुर की प्रजा द करम बकांदा जस्टिस से पिगदरी बनो अदुगी हिरम जिदा कोइना खंगरे मदरी 2017 द तौगिबे इलेक्शन द जो केस मयाम दु अखोई नंगन गिदी अदुम फोंगरे इलेक्शन तो बकांदना चुमदबा ला अरान मयाम तौरग लाबा मदुगी विचार तौन हाई कोर्ट ला कांदा हाई कोर्ट मदुनी तीन विचार तौदना अरान सिंधु सरकार द दुम चलंगरगा अदुम फुमजंगरगदी कराई वाइद जुडिशियल सिस्टम दि हिंगदबो चुमदबु विचार तौरगा दंदी पीवा अचुमबदबु प्रमोट तो हाइबदो मदु मणिपुर दा हुजिक लेबे जुडिशियल सिस्टम बिदो होइतो यारिबरा